Hello. こんにちは。キークリエイティブスタジオオンライン。本日もご覧いただきありがとうございます。では、キー先生に聞いてみましょう。What is the topic for today? Okay, so I'm gonna go over some composition hacks that always tend to work. はい。では、今日はコンポジションに使える、構図作りに使える Tips をお届けします。おそらくどんな時にでも使える技だと思います。But these composition hacks are going to be based around using the alphabet as it's kind of like icons or like abstractions to, of course, to help it read more easily to the viewer's eye. はい。で、今日のこの構図のハックっていうのはアルファベットの文字をベースにしてます。アルファベットの文字っていうのはね、皆さんの目にとっても親しみのあるものなので、もう見やすい、何を書いてあるか、あるいはどんな形をしているのかっていうのがすぐ目に飛び込んでくるようないい形をしていると思います。もちろんね、そのアルファベットそのものではなくって、アイコンだったり抽象化したものとして使っていきます。So actually, I think Actually, you asked me before. It's like can any letter be used, as an abstraction? And actually, you can. But I'm just gonna use maybe 5 or 6 examples here of ones that always tend to work very, very well. はい。で、このセッション始まる前にちょっとキー先生に私が質問したんですけども、そのアルファベットで構図を作るって言っても、どんなアルファベットでもいいのっていうふうに聞いたんですけれども、もちろんどんなアルファベットでも大丈夫なんだけれども、今日のデモでご紹介するのは、その中から5、6個選んで、これとってもいいよね。中でもやっぱり使いやすいものとそうでもないものっていうのがあるので、おすすめのものを5、6個選んでご紹介いただけるそうです。Okay, so I'll just jump into it and I'll show you just some rough examples. So I'll go over the ones that really always tend to work. And by the way, you should try to find these examples like in, I don't know, like maybe it's some of like your favorite comic book artists or illustrations or illustrators. Sometimes they use these patterns in their compositions if you look for them. はい。で、これからそのアルファベットをベースにした構図っていうのをご紹介するんですけれども、おそらく聞いた後でもう一度コミックブックを見たりとかイラストレーションを見たりとかすると、この人これ使ってるわっていうね、思うような作品とかコマに出会うと思います。Okay, so the ones that really tend to work is an S. Okay. 使いやすい文字の一つが S です。Okay. A V. それから V もいいですね。Okay. C works. C も便利です。Okay. And O. O もいいですよ。O works. Okay. I'm gonna actually. Okay. I'll do a couple more. Okay. L is another one. L もおすすめです。X. X tends to work. はい。T works, but I'm putting the T like this, and I'll say why it's shaped like that in a moment. Okay. T もいいんですけれども、この頭がちょっと出たような形でご紹介したいと思います。この方がいいと思います。And the last one would be a Y. Okay. はい。で、最後が Y ですね。そうするとY はね、引っ込んでるし、T はちょっと出っ張ってるしっていうところで少し差がつくと思います。Okay. So let me break these down a little bit. So let's talk about, let's say, for the for the S. Okay. So what makes the S work as a composition? Because basically now it doesn't have to be so exact like that. But basically, we have a winding shape like that. So when I do that, automatically, your eyes kind of it follows in like that, right? It's going in and going to maybe just some point over here. はい。S を構図に使いますよって言ったんですけれども、本当の文字の S
っていうものと全く同じものを使うのではなくて S の形を利用した構図っていうことですね。で今右側に書きましたけれどもこう S っていう字を書いてあげると自動的にもう例えば道だったら手前から奥の方にぐにゅぐにゅって曲がっていく道があるなっていうような感じで見出せると思います。Right. So if I have, let's say, I have my frame here like that, and okay, so I put this S here, and then if I put, let's say, like a horizon line here like that, and maybe if I put maybe some figures like that, I'm just putting just some mannequin figures like でまずですね枠フレームがありましてそこに S を書いてあげてで上のちょっと降りたところに水平線を書いてあげました。で手前のところにはちょっと簡単な人を書いています。Okay, so this could be some people maybe like in some small valley or something like that, or maybe like going by the water or whatever. Maybe they're down here and they're talking. Actually, you know what? Maybe I'll put. So, but when we have that, again, these are just examples, right? Okay. So if these are some people here, our eyes go in like it's leading in like that. And actually, if matter of fact, if I put a person over here, that also helps it as well. Because falling to this point to this point over here like that. はい。で、この人たちがどこで何してるのかっていうところまでははっきりわからないかもしれないですけれども、どっかちょっと低い土地のところにいるのかなっていう感じもするし、海辺のところに行こうとしてるのかなっていう感じもすると思います。とにかくこの S っていうのがですね、近くから遠くにこう目を誘導してるわけですね。で、その端っこのところに一人人物をちっちゃく描いてあげるとさらにいいと思います。っていうのが手前から奥に視線を誘導してそこのゴールのところにまたちょっと目立つ黒いものがあるっていうことで誘導がうまく運ぶわけですね。So so the whole thing about the S is that it's something it reads very easily. Even I made it about this size. If I made it smaller, you'll still be able to read it. If I made it bigger, it would read very clearly. はい。で、この S を使ったことのいいところっていうのは、こう S っていうのはすごく目が追いやすいっていうことです。So let me take a look at, let's say, L. The L shape. 進みますね。L に行きましょう。Okay. L is a very popular one, and I noticed a lot, particularly like when I see like some illustrators like drawing, like beautiful women, or like or a beautiful woman who's like reclining or something like that. はい。で、こう L の構図なんですけれども、きっと皆さんもね見たことあると思います。例えばこうすごく美しい人がこう寝そべっていたりとか、どっかにこうふと座っていたりっていうの時には必ずこの L が使われています。Right. So I'm just putting just very rough here. But let's say I have some woman, maybe like reclining here, like so, like this. はい、こう今女性を描いてますね。こうゆったり座ってる感じです。Okay, but actually, hold on a second. Here we go. All right, so some female or whatever, and hand is here, down like that. Okay, so you have like this straight of her leaning here. で、こうね、地面のところに手をついて、こう足を投げ出す形で座ってますね。Yeah, and but here, she's like supported like maybe by, I don't know, maybe it's a tree or something like that. She's leaning against. If for some reason, this always tends to be like kind of. Actually, I've seen this a million times. I've seen this a million times, like in illustration. They meet like some lonely girl, maybe like in a park or in the forest or whatever. She's by herself, and they always have her like like leaning against this some tree, or something like that. And yeah, it reads very clearly, even though this is just a little thumbnail here. はい。で、ただ座ってるんじゃなくて、後ろに何か寄りかかるものを描いてあげる。例えば、公園の
木だったりとか、森の中の木だったりとか、そういうのに寄りかかっている構図っていうのはとってもよく見たことがあると思います。もうこんな感じでね、一人でポツンって座っている。で、そして何かに寄りかかっている。それは結構背の高いものだったりするっていうのがL の構図。で、この L の構図っていうのはとっても今、ラフで書きましたけれども、見やすいなって思われるんじゃないでしょうか。There's an illustrator, but he's still alive. He's very, very old. The man who did the original 007, James Bond 007 movie posters. His name is Robert McGinnis. He illustrates very, very, very beautiful, elegant women. And he's still painting. I think he's in his 90s now, actually. But he uses this composition. I've seen him use this composition a lot of times, and it always works. It always works. すごく著名なジェームズ・ボンドのボンドガールなんかをよく描いた、ロバート・マッキニスっていうイラストレーターがいるんですけども、もうこれ1990年スタイルのイラストなんですが、マッキニスが描いた女の子たちってのはとってもよくこの構図で描かれています。Okay. Another one. Actually, I want to talk about that T for a moment. So the T. Now you notice how. Sorry. I have this T like offset. Like I didn't do the T like this. I didn't do that one. I put a little bit offset because putting things like directly in the center tends to be a little bit too balanced, and it tends to be boring. Right. はい。で、次の構図は T をベースにしてるんですけれども、今お見せした通りに少し位置をずらしてます。で、真ん中の本当のクロスにしてしまうと構図が硬いと言いますか、バランスが良すぎて止まったように見えてしまうので、少しずらしてあげることで勢いと言いますか、活力が出てくる構図になります。Yeah. So I don't know. So the T. They've just got enough room. I can. The T works. Let's say if I have, let's say, like a horizon line here. T の横棒が例えば地平線だとしましょう。And then I have like a figure, like standing here, like so. I don't know, maybe someone maybe in a dress or something like that. Okay. So you have this offset. Maybe it's someone like standing by the water or whatever, right? But you have that kind of balance here. で、中継のあたりにですね、女性を立っているよっていう姿を描いてあげて、ちょっと右側の空いてるところがありますよね。そこはなんか水辺かなみたいな、そんな構図が出来上がると思います。Okay. Now, please keep in mind, when you do these compositions, you do have to, there are other elements in the picture that you do have to use to help support it. It's not just so simple. Oh, I just do a T, just do an L. You want to have things in there to help like lead your audience's eye. はい。で、L であるとか T っていうものをベースにして構図が作れるよっていうお話をしましたけれども、なんか一つ足してあげるといいなって思うことが、見る人の目を誘導する線ですね。例えば今 T の構図のところに水辺って言ってC の字みたいなのを書きましたけれども、そうすると手前から奥に視線が誘導されると思います。そうすると深みのある絵になりますから、こういった線を少し入れてあげてください。Right. So this little, this swoop I have in here is support, so your eyes will travel. But the main part of the T is here. Okay. で、その最後に入れてあげましょうって言った水辺の線っていうのは脇役なんですね。この構図の主役はあくまでも T の字を成している水平線とその手前にいる女の子。この女の子が一番大事な主題になります。Okay. Now, if you don't mind, I'm just doing these quick thumbnails here, but the fact that they're thumbnails and they're still clear goes to show that this letter composition hack works actually.
はい。でもどんどん書いていきますけれども、このサムネイルで終わりにしていますが、このサムネイルがしっかり構図として機能していないと、これで書き進めたり大きな作品にした時にも機能しないので、このサムネイルっていうのは結構大事なものなのでございます。なので、サムネイルから始めることはお勧めしております。Okay. The next one I'm gonna do is a C. 次は C ですね。Okay. C works very, very well because, all right, okay, good, that's clear. So let's say I have, something like that. Okay. And a C. Now, because of that, our eyes are going, or it's kind of, it's following, this form here. And then I can, let's say I can put, you know what, and it can, and this could be anything, this can be, let's say, like water or something like that, like at the sea or whatever, and then I have, like I said before, like maybe I have like a mermaid or something like that. はい。で、C の字を書き入れて、それをベースに今サムネイルを発展させているんですけれども、この C の字は何でも構わないんですね。例えばこれが波だというふうに仮定してみると、そこからこう波の下のところに人魚がいるっていう感じにもできますよね。Yeah. So, but the thing is that it's contained by this form here, and again, so it's going to be a combination of forms, but you'll have like this main sweep and force here up here like that. はい。でこの C の字をベースにした構図を作るっていうのがこの今のサムネイルのテーマなので、C が一番大事なところなんですね。このマーメイドはC の中に含まれている一部になってます。で、C の字がしっかりと視線の誘導もしてくれるので、C の字以外のところはサポートアイテムというふうに見てください。この C の字にフォースを持たせるっていうことが、このサムネイルでキー先生がやりたかったことです。Okay, all right. So that basically works. Another one is the V. The V is a good one actually. はい、次は V ですね。これもなかなか役に立ってますよ。All right, because what makes V really great is is converging lines, right? And our eyes always tend to come to this point of converging lines. はい、V がどうして使いやすいかっていうと、これが一点に収束してるっていうところですね。そうするとその収束してるところに向かって目も誘導されるっていう形になります。Okay, so I don't know. Let's say I have some buildings here or something, or I don't know. Maybe it's a hallway or whatever. 建物にいるとしましょう。もしかしてこれ廊下かもしれないですね。Okay, and then I have maybe my people like here, like that. Yeah. 人が立ち並んでいます。Okay, maybe something like that. Yeah, actually that works very well. All right. Okay, and then dot. Yeah. I don't know. Maybe it's some great hall or whatever. Yeah, maybe these are. They're welcoming somebody, something or whatever, right? But basically, like here's the V in there, は right? い。はい。で、ここ両脇に人が立ち並んで誰かを出迎えてるところかなっていう感じもしますけれども、メインの焦点はそこじゃなくって、この V のところなんですね。ここの広い空間があるようで、それが一点で収束しているよって、ここがこの構図の見せ場になります。Right. So so what makes this work is actually this is just basic like 1 point perspective, but basically our eyes go shoot, and of course these people here that goes in, and maybe we have our figure or where our subject is down there.
で、その部位によって一点に視線が注目が集まる。そこにちっちゃくていいので人物を置いてあげると、この構図の向こうの奥にはこの人がいるんだ。これはとっても大事な人なんだろうっていう印象になりますね。で、その前の方に立ち並んでいる人たちもだんだん収束していく。どんどんちっちゃくなっていくっていうような書き方をしてます。Do maybe 2 or 3 more if that's okay. All right. So the next one I want to do this one is kind of similar to the C actually, which is an O. はい。ではちょっとC にも近いんですけれども、次は O をやってみますね。残りのいくつかの文字をささっとやってしまいましょう。Okay. So in terms of like the O, like the C, it tends to compel the eye, or guide our eye around the frame, like that. はい。C と似てるんですけれども、O はですね、このフレームいっぱいに丸を描いてあげたときに、目がですね、このフレームの周囲をぐるりと取り囲むように回って視線誘導をしてくれる構図のタイプです。So it creates a nice frame for whatever I have going in, and I don't know what maybe these are these are trees, whatever. Maybe they're in a forest or something like that. で、この O が成しているものが何かっていうのを今ちょっと考えてるんですけど、木がいいかもしれないなって言って今木がね、枝がヒュンって出て頭上に覆いかぶさってるような感じになってます。Excuse me, let me do something because actually, even though this is a very rough thing, yeah, if you're doing like trees and like for leaves and branches and things like that, be careful like where you lay things in because I was making kind of a mistake. I was having this branch kind of like go up like that, which is not very good because your eye is gonna start going up like that, and it's gonna go away from that. It's gonna kill the sweep, which is to support these people. So, but if I put like maybe the branch down here like that, that's better because that's gonna lead into that. So you have to be careful in terms of like, what kind of lines are going to guide your viewer's eye around things. はい。で、この今、Oの字を利用して枝を描いてるんですけども、枝とか葉っぱとか描き足すときに一つ注意したいのが、先ほどキ先生が書いたみたいに、上向きの枝を描かないっていうことですね。で、そこに上向きの枝が一本あると、なんだろうって言って視線がですね、上に行ってしまう。だけれども、この丸の O の字に沿った形で、下向きの枝が出てる、あるいは下向きに葉っぱが人をポイントしているような、そんな感じの描き方であれば問題ないですね。この O を大事にした構図っていうことになります。この O を壊さない、四角いフレームの中に丸いフレームインフレームの構造を作ろうとしているので、そのフレームの役割を壊すような描き方って言いますか、方向を指しているような枝を描かずに、この中に4人並んでいる人たちをくるって取り囲むような何かそんなものを書いてあげるとOの構図っていうベースが生きてくると思います。If this was like, let's say, maybe like I don't know, it's this is like Stand By Me Part 2 or something like that, and you have like 4 boys like in a forest or whatever. Of course, you want the forest like to be kind of like threatening or scary to them, right? You can do things like to have like the branches like coming in like towards them, like that, and that definitely starts to feel like threatening, but we still have like our old composition there, basically, right? So be very, be careful, or just just think about like the effect of the lines that you're putting down on there. はい。もしこれがですね、スタンドバイミー
パート2っていう映画があって、それのなんかイメージボードだとしましょう。そうするとその中に少年が4人いて、で今からもうすごい怖いんだけど冒険に出かけるっていうところだとしましょう。そうしたらですね、この枝がこう上から垂れ下がってきてるっていうのは理にかなってますよね。何かこう尖ったものがこの4人の少年に近づいてきてるっていうその怖さっていうのはそこで表現できると思います。なので、そのランダムに枝を足していくとか線を足していくではなくって目的を持ってこの線がどんな意味があるのかなっていうのを考えてあげるっていうのがイラストを描いていくときには大事かなと思っています。Okay. And all right, I'm gonna have a little bit of fun with these last two because I've seen these two used by two of my heroes, Jack Kirby and Frank Frazetta. はい。はい。あと文字の残りが2つになったんですけれども、ジャック・カービーとフランク・フラゼッタっていうキー先生にとっては2人のヒーローがよく使っている文字なので、もうご紹介するのも楽しみです。ということで。So the next one is the X. はい、次は X です。Okay, I've seen this a million times and it works very well. Particularly, well, in terms of if you're going to do like one of these Jack Kirby kinds of like superheroes or heroes like coming at you. Yeah, he uses like an X like that. Now, of course, it's not so literal, but you know sometimes like he'll have like the hands like coming out like this, and head is down. Of course, he's doing a little bit of like foreshortening like that, and maybe this leg is coming forward like this. This leg is going back. はい、今これジャック・カービー風のイラストを描いてます。もうジャック・カービーがこんな風に描いてたり、あとはもうアメコミのコマでも何回見たかわからない構図なんですけど、この X がすごく広角的に生きてますね。両腕をこう上げて、こちらに突進してくるみたいな構図なんですけれども。So I mean, this could be, it could be Batman or I don't know, somebody, like leaping, some dark hero or whatever, like leaping at us. But basically, it's an X, right? はい。悪者の方でも善玉の方でもですね、みんなこんな感じでこうジャンプして飛んでくるんじゃないかなと思います。もうケープをつけてあげればバットマンにもなるし。もうどんなヒーローにもなるんじゃないでしょうか。something like that, Yeah. ね、ビルから飛び降りてくる時もこんな感じです。Yeah. So I mean, yeah, you look at some like Marvel comics or something like that. Even DC comics. You'll see this kind of pose a million times. はい、もうマーベルでも DC でもコミックチェックしてみてください。もうこの構図もうどんだけ見るかわからないと思います。Because it works. なぜかっていうとこれも効果的だからですね。もうすごく印象的な構図だと思います。Okay, so that's the X. The next one now, all right, is the Y. はい、残りの一つが Y です。Okay, but to me, the Y also works almost like a variation of one I did include before. I was going to put it on the side. Is an A. Okay. はい。で、最後一つご紹介するのが Y なんですけども、Y は A のバリエーションだっていうふうに言うこともできると思ってます。Okay. And I've seen Frank Frazetta use this a million times. And a lot of people who are copying Frank Frazetta use this a million times because it tends to work. Okay. はい。でも、キー先生のヒーロー、フランク・フラゼッタがもういつもこの構図を使うんですけれども、でも、キー先生も真似をしてですね、この構図をいっぱい使ってます。So, Frank would like put some, I don't know, either it'll be like a, I don't know, warrior princess or some or witch or something like that, like high priestess witch, and like standing on
on a mountain or something like that. ではフランク・フラゼット一体どんな人にこれを使ってるかっていうと、例えばもうプリンセスの戦士だったりとか、なんか特別な力を持った魔法使いが山の上にいる時とか、そんなシチュエーションでよくこの構図を使ってます。Right. And like she's like reaching out like out into the sky. She's calling the power from the universe or whatever like that. はい。はい、魔法使いが山の上でですね、こう何かパワーをくださいみたいなそんなポーズにも見えますよね。And quite often, like she'll be like some kind of like altar or like on a mountain or something like that, So, but you see how your eyes zoom and go in like that, So you have like your Y composition here. Even though I have this mountain or this shape supporting it, but the Y is also helping it like that as well. はい。その場所っていうのが、例えば山の上だとしましょう。それなんですけれども、Y の字っていうのは、まずこの両手からこうパワーを受け取って、で、このボディにシュッてくるって、そこまでが Y の字ですよね。その下の山の頂っていうのは、このサポート的な、脇役的な役割しか果たしてないと思います。この Y の字のところが一番大事ですね。Okay, now I'm going to show you very quickly how this can be changed into the A, which I see many times as well. Okay. はい。じゃあこの Y の字の構図を今度 A に変えてみますね。もうこれももう何回見たかわからない構図です。Okay. So another thing Frank would do. So I'm going to change her from the glamorous high priestess now into some barbarian. いやさっきね、術師みたいに見えてたかもしれませんけれども、今度はこうバーバリアン戦士に変えてみたいと思います。So I'm changing her, but in terms of like the barbarian composition, it uses like an A, and then so the legs are spread out like that. I don't know. Maybe he's got like a maybe he has his excuse me. Maybe he has a here like coming down like that. Whatever. This is this sort of thing, right? So it's a similar. Go ahead. で、さっきはこう腕をこう上げて Y だったのが、足がパッて開いて今度は A の字になりましたよね。So ですの下向きの力っていうのがこう剣を書き加えてあげると余計にこう際立つと思います。So actually, if you really think about it, and this is something that Frank Pezzetta said that he would do, is that if he had a composition and if he thought if it worked well, he would turn it upside down and see if it still has some sort of appeal to it. And actually, it's kind of like on a Y. It's just pretty much it's almost like a the A is like an upside down Y because you have this conversion here. So it works both ways as well. はい。で、このね、Y から A に変えて、今度、A でまあいいな、この構図いいなって思ったら、今度は上下逆にして見てみてください。そうするとまた Y が見えてくるんですけれども、いい構図っていうのは逆さまにしてみても、しっかりした構図だと思っています。So the thing is to remember is that, look, my advice in terms of like when you do your thumbnails for your compositions, right? Really think about like the abstraction first. Don't worry about like what the subject matter is. Think about the abstraction, and you have to think about the abstraction as like being like sort of like the energy or the spirit of the composition. That is going to support the subject matter. はい。で、この構図を考えるとき、あるいはサムネイルを考えるときには、一番大事なのが抽象化っていうことですね。それを、本当は何なのかっていうところを考えてしまうのではなくて、それが何がモチーフであっても関係なく伝わってくるものっていうのがあるはずなんですね。その肝になっているエッセンスになっているものがしっかり伝わるかどうかっていうのを見てあげるのがサムネイルです。なので、例えばこれがしっかり
ディテールまで描けてるか、綺麗に描けてるかっていうことじゃなくって、描きたいもの、エネルギーが伝わっているかっていうのを気にして、構図を作ってあげるといいと思います。So if you think about, I'll finish up pretty soon, but if you think about the X, X is like the forces are going out in these directions, right? So it's almost like, it's coming out like coming at you. So basically, if this character, this hero character, he's if he's I'm gonna get this bad guy or whatever, he's not gonna pull his energy in, right? He's gonna stretch everything out, as best as possible to jump and pounce on whoever like the bad guy is, basically. はい。で、この X の構図なんですけども、少し考えてみたいと思うんですが、エネルギーが全部外向きに出てるっていうことに注目してあげてください。もうこの、悪者かいいものかわからないですけども、もう手も足もできるだけ外に伸ばして、ね、なんか捕まえられるもんなら捕まえてみろみたいな感じで見えますよね。で、その外向きのエネルギーっていうのが、その X だったら捉えたいことの一番大事なことです。When I did the Y, when I had the witch woman, again, energy's going out. Energy's going out, but being rooted here, so it's coming in. That makes sense. Right? はい。で、Y の字の構図がどうだったかっていうと、魔法使いの女の人を描いた時には、この両腕のところからエネルギーが外に出てた。で、それがすっかり全部外に出ていってしまうんではなくて、山のところにしっかり根ざしていたようなポーズだったと思います。そのことが Y と X の違いですね。Okay. And then finally, in terms of it's like I turned it into use the A. The A basically you have this energy going down. So in other words, it's the legs are spread out, so he's rooted. There's a strong base here. So all the force is going like down into the earth, into the ground. So it's strong, はい。で、A の字がどうかっていうと、A の字は、全部のエネルギーが下向きですね。この足がしっかり大地に根ざしていて、のエネルギーがどっしりとしてるっていう感じが伝わってくると思います。それが A っていう字を使ったコンポジション、構図の一番大事なところです。Okay, so sorry this is a little bit of a long one, but I really think, these will really be helpful if you guys want to, try them out to do some, quick composition hacks, はい。今日のトピックちょっと長くなってしまったんですけれども、本当に便利なテクニックなので、どうぞ使ってみてください。エネルギーをね、サムネイルで書くっていうところが一番大事なところです。Okay, alright guys. So have fun with it, work it, and I'll see you guys in the next video. はい。どうぞ楽しんでこれ使ってみてください。また来週お会いしましょう。See you guys next time. さよなら。